Биһиги оттон үгэс буолбут сарсыардааҥҥы аһылыкпытын саҕалыыбыт. Айар кинигэ кыһата. Мин Анисия Неустроева диэммин реклама отделын салайааччытынабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ суруналыыс, прозаик, Россия суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, аҕыс кинигэ ааптара Айталина Никифорова. Биһиги формаппыт оттон бу сарсыардааҥҥы аһылык диэн, ол иһин менюттан көрөммүт бэйэҕит ас сакаастаан аһыаххытын сөп, эбэтэр бу уу морс иһиэххитин сөп. Билигин бэйэбитин кылгастык бэйэ-бэйэбитин билиһиннэриэхпит, онтон кэпсэтиини Айталинаны кытары саҕалыахпыт. Бэйэҕит боппуруостаргытын биэриэххитин сөп. Көннөрү свободнай кэпсэтии диэн буолар сөп. Дьэ, саҕалыаххайын маннык. Иван Петрович. Мен Иван Ушницкай диэммин. Айталина Көстөкүүнэвнаны кытары өр сылларга эдэр коммунист оттон уларыйан Сахата диэн буолбут кэнниттэн өрүнү үлэлээбиппит. Урутун тутаайдыбыт. Үөрэбит, көтөбүт, кини кыайдаҕына мин миэхэ үөрүү кэлэр, мииттэн эмиэ үөрэр. Ыарахан даҕаны үөрүүлээх да күнтэ кутун билбит. Махтал. Галина Нельбисова, Айталина Берегилева, Урналуус. Афанасий Гуринов, Арчылан, суруналыыс, уруйааччы, Туоҕан Айталина Никифорованы билиэттэн хаһыаттан билэр этим, онтон кэлин билсэн, билигин оттон дьүөгэлии доҕордуу буоллахпыт. Наһаа Мен Хабан диэммин, Википедия дьаһабылабын. Айталинаны билбэппин, хаҥа көрдүм. Кэргэммин кэлэн олорбут. Биир дойдулаах. Оннук эбит диэммин Ээ, дуо Ийэтэ дуоҕата үөһээ бүлүүбүттэр. Мен Бурцева Лена диэммин, айар редакторабын. Инна Петровна редакциятыгар үлэлиибин. Үлэлээн саҕалаатым. Надежда Петровна редакцията диэн ханнык редакцияный? Массовай таһаарыы редакция. Светлана Сивцева диэн көннөрү турда. Итиниэ тыл көмүскэлигэр группалар Улахан хостук биһиэхэ быһа эфир буолар. Бэйэм манна куоракка саха тылы, ийэ тыл, төрүт тылбыт туругурарын туһугар үлэлэһэ сатыыбыт. Юлиана Николаевна эҥин оскуолалар сахалыы оскуолалары ыраастык сахалыы ийэ төрүт тылбытын сахалыынан саҥарар гына үлэлэһэ сатыыбыт. Махтал. Бүгүн наһаа үчүгэй биллэр суруналыыстар, суруйааччылар кэлэн олорор эбиккит. Дьэ, Айталина Константиновнаны кытары кэпсэтиибитин саҕалыаххайы. Бүгүн биһи бу Көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн кинигэ тулаттан кэпсэтии буолуоҕа уонна ол бу эрэ кинигэ туһунан буолбакка, Айталинаны киһи быһыытынан эмиэ чугастык билсиэхпит дии саныыбын. Бастаан Айталина Константиновнаттан хантан төрүттээххитин сырдатын уонна үлэҕит, карьераҕыт туһунан эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Билигин ханна үлэлииргитин, хамсыыргытын. Мин буоллаҕына төрдүм уоһуттан Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов аатынан оскуолатын бүтэрбитим. Ол кэнниттэн манна университеты бүтэрэн баран идэбинэн нуучча тылын учууталабын. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрэн бараммын сүрдээх улахан оччолорго ааһан коммунист хаһыакка үлэҕэ киирбитим. Барыта хайдах эрэ дьылҕа хаан таайыытын курдук эбит. Ол ол эдэр коммунистка холобура үлэ миэстэтэ оччолорго олох тахсыбат буоллаа дии. Уонна өйдүөххэ наада ол тоҕуһуонус сыллардаахха мен холобура 19 сыл бүтүүтүгэр үлэҕэ киирибин эдэр коммунистка. Онно буоллаҕына туох диэн хаһыат диэн олох аҕыйах хаһыат баар буолар. Кыым хаһыат баар улахан туох хаһыата Правительство диэн буолар буоллааттан хүрүк хаһыат буоллаа дии. Уонна буоллаҕына эдэр коммунист хаһыат, ыччат хаһыата баар. Уонна атын хаһыат суох буоллаа дии. Аны интернет индиэн оо уонна оҕо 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 хаһыата бэлэм буол хаһыат баар. Онно буоллаҕына бу кэнники олох дьүөгэм буолбут Галина Васильевна Нельбисова. Туох курдук туох эрэ маннык дьылҕа хаан буолу буоллаҕа дии. Кини оруобуна оҕолонон туохха барбыт этэ. Декреккэ барбыт. Ол декреккэ барбытыгар буолла миэстэ тахсан хаалбыт эбит. Ону мин буолла үрдээх университеты бүтэрэн бараммын наһаа бу баһаатахха үрдээх ытыы-хотуу баай киһи курдук сананаммын үрдээх ан эдэр коммунист хаһыакка кэлбиппин ахан үлэ көрдө. Ааха, онно онно дьэ оо биир ый буолан наһаа улахан тургутуу. Ол туһунан ахтыы баар наадыйдахтан уһуйааччыбын. Оччолорго Валерий Романович Васильев редактор, хаһыат редактора, онно наһаа биир ый буһардаабыта. Биир ый мен этим холобура атын киһи эбитэ буоллар кэннигэ токуйдаан кэм билиҥҥэ ыччаттар мин санаабар оннук хайахтара тургутуна айахтара хоһо этэ буолла холобура ыстатыйата хуруйдиэтэ аны мин аны буоллан оччоттон холобура үлэҕэ киири иликпин ол гынан баран темабын араас булбутум туох диэн куорат оскуолатыгар сахалыы үөрэппэттэр диэн сахалыы үөрэтэр туох хуох диэн оскуола хуох диэн онно сахалыы үөрэтэргэ второй школа эрэ баар иккис нүмердээх оскуола онно ол Лидия Константиновна Избекова кылааһа баар этэ онно кини холобура начальник класс учуутала Уонна ол кини кини дьэ били саха тылын туохтаан тарҕатан эрэр бастакы туга энтузиаст олох пропагандист курдук учуутал бэйэтэ. Онно холобура ол теманы хараан ытталаммын ол туһунан бараммын интервью ыллым. Сүрдээх ону наһаа үчүгэй көстүбүтүм миигин наһаа махтанабын Лидия Константиновнаны. Уонна наһаа үчүгэй киниттэн интервью ылан баран муһурен аҕаллаам дии. Аны Уйбаан Петровичтаан үчүгэй билэллэр буну. Кэлэбин, кэллэм аайы буоллаана Валерий Романович хайдаан бэйэп билээҕит, оны дьэ били ааҕар. Аны да бу тылы алнын тардар, бу тылы уларытыахха наада диир. Ону ытааһар. Ону хаһан кэлэҕин иин диэн эппэт. Ото аата били ылыан баҕарбата буолла кэлбэтин да диэбит курдук баттан. Ону буоллан уон мин бараммын көннөрөбүн, көннөрөн көннөрөн баран тиийэн кэлэн иһэбин. Онтон Антон аныскы ырыга буоллаана бүтүн бу этииҥ хайда эрэ хатамдьыта бу этии буолбут. Нууччалыы тапталлаахта хуруйар эбиккин диэн эппитэ. Тута мин буол нуучча нууччалууллаам диэбит. Аха, онон буоллаҕына дьэ бу тыл этиигин көннөр диир. Инник курдук биир ый баһырдаабыта. Ону буоллаан киһитэ кэлэ турар киһи буолан биэрдим олох. Көннөрө көннөрөбүн, оччолорго илиибитин олуйабын маннык. Кэлэ кэлэ турабын, онтон буоллаҕына бүтүн редакцияны ыҥырбыта. Эдэр коммунист редакциятыгар дии, онно Чукаар диибин диэн. Аха, Афанасий Чой, Уһунускай Баня, Баканика Баня диибин, оччолорго тыый, Уйбаан Уһунускай диэн. Улахан биллэр суруналыста Олороллор уххан игин диэн. Онно буоллаҕына Дьурантай баһаамай главный киһибит Егоров. Онно олороннор дьэ допрос бөт үһүрдүлэр ээ. Ачахайдаан допростаатылар. Уонна буоллаҕына түбүлэ албыттара. Уон испытательнай диэн тободьохтоох ылбыттара. Ол курдук улахан киирэн суруналыыстыка холобур аартыга аһыллан, ол аартыга аһыллыытыгар бу дьүөгэм Галина Васильевна холобура миэстэ биэрбит курдук буолан тахсыбыт, онтон таттаран үлэлээн. Ити теманы мен ити билин эппитин темам баар дии холобура сахалыы үөрэтии туһунан, үөрэнии туһунан уонна сахаччатан холобура сахалыы үөрэниэхтээх диэн ийэ тыл туһунан онтон ата бэйэм тема оҥостоммун наар ону хуруйа сахаата хаһыакка иҥин Уонна онтон буоллаҕына наһаа дьибин оччолорго Егор Петрович Жирков сахаада буолбуппут кэнниттэн кэлбитэ. Наһаа кэпсиибин, бу подругаларбар күлэн кэпсиибин. Эдэр баҕайы преподаватель, оччолорго преподаватель буолла тиийэн кэлбитэ. Маҕан кроссовкалаан харахпар бу көстө киирэн кэлбитэ. Ону буллаана туох диэн маннык идеялаахпын диэн. Маннык концепция коллегаларбын кытта би хоруйдум диэн. Аха маны буоллаҕына сырдатыахха наада диэн. Дьэ, ол кэнниттэн биһиги биир туохты буоламмыт, биир санааҕа кэлэммит сүрдээҕин таһаралаахтык уонна олох туох диэххэ системалаахтык буоллаҕа дии тиһигин быспакка ол теманы национальная оскуола концепциятын тематын хуруйан хуруйан кэлбит олох урууппар буолбута хаала хаһыат ону ааптара мин буоллаан дии ону оччолорго тоҕуон биир сыллаахха хаһан Африка барааччы Туниска барааччы бүттэ Ону ол туох курдук били хаха олорон илдьэ Туниска баран оччолорго били кырылыста хаҥа хаалан эрэр кырылыста хыдьа олох аҕыйах онно ол Егор Петрович ол холобура үчүгэй үлүм иһиниин буолу буоллаҕа дии холобура бараммыт үчүгэй кыдьа Ол үлэҕитинэн дуу сынньана дуу? Ото диэн үлэбитинэн үлэбитинэн этэ ол кэнниттэн Африка чаҕылхай күнэ диэн ону көрбүтүм өйдүүгүт да ол цикл Африка хаджын кэлэмэн балаһаннан биэрдэ биэр. Тын аһачы күмнэр этэ. Бу кэнники ата хоно дьоллоох күннэрим буолла. Онтон билигин ханна үлэли хамныы сылдьаҕытый? Онтон бу ол кэнниттэн Саха сирэ хаһыакка бу үлэҕэ киирбитим. Баһылай Баһылыс Кириллин тоҕуонньу сыллаахха үлэҕэ ыҥыран онно үлэлээбитим. Наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит эмиэ. Ол Саха сирэ хаһыакка эмиэ 16 сыл 16-тан тахха сыл ордук үлэлээбиппит. Ол ол кэмҥэ бастакы мен манна билигин этиэхпин баҕарабын. Холобура, Толстушка диэн хаһыат Саха сирэ хаһыакка били офсетный печать диэн Саха сирэ хаһыат бастакынан ылбыта. Холобура, мен наһаа үчүгэй ону. Аха, ону буллааны туох диэн Иван Дмитриевич диэн педсекретарьдаах этибит, ол бэйэтэ наһаа үчүгэй, оччолорго хаһыакка наһаа энтузиаст дьоннор үлэлиир этэ. Аны офсет печать бастакынан Саха сирэ хаһыакка киирэн, аны буоллааны Баһылай Баһылайбыс Саха сирэ хаһыат диэн били аат баҕанан та колхоһун баҕана хаһыат былыр. Онно барыта били мунньа официальный баа хаһыат. Онтон буоллаҕына сыта тура ааҕар хаһыат наада диэн толстушка диэн оччолорго халыҥ хаһыат наада диэн. Ону Ээ, да? Аа, оннук буолуо. Онно буола онно ким Иван Петрович саха эдэр саас хаһыаты таһаара сылдьар буол ыччат хаһыатын. Онтон буолла бу хаһыат иһигэр это мен толстушка наада диэннэр. Ону Баһылай Баһылайбыс ол толстушканы ыйдугун миэхэ үктэрбитэ. Онон ол толстушка ну таһаараары дьэ олох наһаа үчүгэй бу Галина Васильевна буолан. Аралдьытар сыаллаах хаһыат диэби курдук да? Уһунньатар, ыһыта тура токуйдатар. Неделя да түмүгэ оны токуйдатар, оны холобур история таххар, культура таххар, олох барай кетин хабан. Наһаа ол кэнниттэн тиражпыт төрдөөбүтэ, холобура хүрбэбис тыһынчанан иин тахха хүрбэбис тыһынча тахса тираж үрдүгүтэ, оччолоргатын хаһыаттар дуохтар буоллаа дии. Саха сирин хаһыат сүрүн хаһыат буоллаа дии, правительство хаһыата. Дьэ оннук курдук үлэлээн баран кэнники пресс-службаларга үлэлиэчэбин. Туохха мин науки наһаа уонна үлэлээбитим аҕыс сыл быһа пресс-службаны халайбытым Министерство науки профтехобразования. Онно холобура мин наһаа үчүгэй үлэлээбитим. Биир идэлээхтэрбин наһаа махтанабын, онно биир үлэлээбит дьоннорбор. Вот, онно буоллаҕына оччолорго били рабочай идэлээхтэр тохторун мучулуттахха престижтарын үрдэтии. Онон буоллаҕына били оччолорго били кутуу диэн үөрэххэр мөлтөх буоллаххына кутууга киирэн диэн ону куттууллар буоллаа дии. Ону оннук ол тугу адьатар ыһылтан техническэй кадрдар наадалар, рабочий кадр эмиэ наада диэн онно промышленноска элбэх паайы саҥа тэрилтэ бэтэриллэн эрэр диэн. Онно үрдээх үчүгдүк үлэлээбиппит. Онно холобура мин аата киһиргэни буолбатах гынан баран ол чахчы холобура мин үлэлээбит кэммэр буоллаҕына онно биһиги конкурска кыттаммыт ити Россия регионнарыттан Саха сирэ хаһыат иккис именно били рабочий профессиональный кырдатыыга иккис миэстэҕэ тахсыбыт. Онон буоллаана үрдэ ами таһарлаахта шүйдү ол министерство Онто ол кэнниттэн кэнники аҕыс сыл Саха Транснефтегаз аны холобура кадрдары билимниир буоллахпытына билигин холобура чахчы производственный компания киирэн дьон дьон чахчы үлэлиирин көрдөрөн онно эмиэ Саха Транснефтегаз көрүлүһүччэн холобура туох хырдатар ньыманы эмиэ тута туох диэн тобулан киһини хырдатан дии. Көннөрү боростуой рабочайдары, инженердары хырдатан, кинилэр нөҥүө компания хырдахтаах дии. Холобура, бу диэн эттэххэ ол 2 тыһыынча мин туохха 2 тыһыынча 14 сыллаахха кэлбитим Саха Транснефтегазка. Оннук үлэни хаҕалаан эмиэ эмиэ үчүгэй үлэлээ. Биһи пресс-суол Михаил пресс-служба үчүгэйдик үлэлээх. Икки төгүл кыайыылаах тахсан иһин да лучше пресс-служба диэн аатырдан үлэлээппит. Уонна ол быыһыгар буоллаҕына үрдээҕин билигин буоллаҕына МХЗ Групп диэн улахан производственная компанияҕа чаһаҥа үлэҕэ киирэммин эмиэ үлэлии сылдьабын. Эмиэ атын эйгэ, ол гынан баран дьиннээх олох саха патриоттарга төрүөйбүттэн олох наһаа үөрэбин. МХЗ Групп салайааччылара наһаа үчүгэй эдэр оҕолор уонна ол гынан баран олох дьиннээх саха патриоттара диэн. Онно вот үлэлиирим тухары, онно бу хатара курьер үлэбин тохтоппот этим. Холобур, атын эйгэҕэ да үлэлээтэрбин, курьербын. Ону такуйдаан кэлбитим кэнники холобур, икки сылга биирдэ кинигэ диэн курдук тахсар эбит. Иккилии сыл курьер эбиппин. Бу хаһааҥҥыттан оччоҕо суруйан саҕалаабыккыный? Аан бастакы кинигэ аат хаһан тахсыбытай? Бу аҕыс кинигэ сыалай ааптар эбиккитий? Бастакы кинигэм 2002 сыллаахха тахсыбытын өйдүүбүн. Били уус-уран диэн этибин. Уус-уран кинигэни этибин. Ол иннинэ туох журналистикаҕа тыыннаах сирин диэн кинигэ тахсыбыта. Журналистикаҕа үлэлээбит геройдарбын очеркалара хомуйан эмэ таһааттарбытым. Ол кэнниттэн «Дьолго баҕаран» диэн кинигэ тахсыбыта. Ол, ол кинигэ буоллаҕына бу бичиктэр олох көмөлөрүнэн таҕыстаҕа диэти Надежда Петровна Андросова. Ол оччолорго дом бэчээттиитигэр бары бииргэ үлэлиитибит. Онно кини көстөн тохтуйбута. Хаһыаккар суруйан ахан дии диэн. Хаһыаттан кырыһыралаан били ааҕаччынан тиэргэтээрибит дьоҕус кэпсээннэри ону уһуйар буллахпыт арааһа дьон уопсайынан элбэх буолла хаһыат үлэтэ. Онно буллаҕына туох диэн суруйуоххун сөп диэн оруобун оннук баар этэ. Бэлэмнээбит этим, кинигим баар этим, баар ээ диэбитим. Анна оо да аҕал аҕал диэн онно тахсыбыта дьолго баҕаран диэн кинигэ. Ол бастакы холобур уус-уран кинигэ эмиэ туох диэн Биһи журналистар буоллахпыт диэн элбэхтик айанныыбыт, уонна мин санаабар холобура журналистар холобура олоххо чугастар. Биһи олоххо чугаспыт диэн мин бэйэбин ылы биһи бу биирдэлээхтэр билимэн оһон ылыбыт. Уонна оччолорго биһи аҕана наһаа элбэхтик барар кэлэр ола бииргэ кабинекка олоххатынан олорбот этибит сөп. Наһаа элбэхтик айанныыр этибит. Уонна дьону кытта маннык олох көстөн кэпсэтэн, хоно өрүү ыытан дьону кытта норуоту кытта биир буолан, ол оннук үлэлиир этибит. Ол иһин буоллаҕына онно сылдьан холобура элбэхтик били дьону суруйбутум, билсибитим, ол кинигэ ол тахсыбыта. Дьон дьылҕата. Араас дьон дьылҕата баллаай. Олата олата нар били олоххо бар көстүүнү бэлиэтии көрөн дьон даже дьиҥнээх дьон олохторун Оннук оннук именно буолар. Оччо ол кинигэлэргит барыта оннук хабааннаах. Наалхан тираж, оччолорго наалхан тираһан таһааллар бичиктэр индиэххэ. Бу билигин олох атыыга барбат дьон аахпат буолла дии. Муҥутаан төһүннэн тахсаха дибитэ кинигэ. Онно 8 тыһыынча. Оны ол били этэргэлы итии билески курдук наччас атыыга баран бүтэн хаалбыта. Ол кини билин бэйэбэр дыһох холобура. Онтон биирдэ хаһан презентация буолбута дьолго бааран диэн кинигэни мин ол Надежда Петровна бэйэтэ уурна сылдьар кинигэтин маны бэчээттээн бичэкин илиэт таһанна. Оны хаатар оны туруорукка диэн туруорбуппут ээ. Оны элбэх баа кинигэтте именно ол кинигени уоран дьыбран уоран диэн буолла. Этэллэр бата кинигени уллаххын уоруу буолбат дииллэр дии. Баһылай Никитич Бырдьаханов этэр буолар этэ. Үчүгэй кинигэ атахтаах буолуохтаах. Онон эниэнэ олоннук атахтанан баран хаал. Оннук эбитти. Сүтэрэ үчүгэй эбит Кимэрем сыыран ламмыт. Тас нөҥүө ыламмат А, да? Дикти битти. Борис Павлов диги киргәлер кинигени көрбүт кинигете о. Тас кас тас курдурламат. Директор үчүн буоллаады. Оны Надежда Петровна так себе биэрээччи буолума. Биир да кинигэ дьыбыта диир. Холобур бичикки. Онтон бу көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн кинигэҕит хүрбэ халлаахха тахсыбыта. Бу маны туох санааттан суруйбуккутуй? Бу аата игин наһаа олох киһини хайыырдыы толкуйдатар диэбиккэ дылы. Отон бу аатын туһуна билин тута тиэмэтэ бу холобур көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн бу бичиктэн кур мин урукку бичиктиэх наһаа баҕарабын айардар бэйэлэрэ толкуйдаан таһаарбыттар. Аха. А бу Егорович бэйэтэ толкуйдаабыт диэн Хеп, ону буллаан туох дии. Били кини эһи буллаан маннык уонна бу бу биир кэпсээнтэн хеп бу биир кэпсээн буллаан туох диэн аныгы олох туох диэн буллаа аныгы олох туһунан бу биһи билигинаттан били биллэн турарантан ол олоххо көстүүтэ буллаа дии социальный сеттер киирдилэр да киһи барыта бэйэтин олоҕун кэпсиир Уонна холобур бииртэн биир ситиһии, ситиһиилээх буолуу, маннык буоллахпына ситиһиилээх буолабын, маннык таҥастаах, маннык дьиэлээх-уоттаах, массыыналаах, диэн да уонна холобура туох диэн ити пирамида даҕаны араас баар, арааска дьоннор киирэн биэрэллэр иһин. Онно эмиэ бу олохтон олохтон ылыллыбыт эмиэ биир маннык кэпсээн киирбитэ, биир дьахтар дьылҕатын туһунан. Онно кини буллаҕына блин наһаа итэҕэйэн туох диэн Дьэ олоҕун диэн буоллаҕа дии. Дьиэтин уотун квартиратын кытта атыылаан туран. Ол түргэнник байах соору да. Хайдаар эти уонна ол байах сон түргэнник күлүмүрдүү охсон инстаграмҥа олоҕун төрпү таһааран наһаа көрдөххүнэ кини курдук баай киһи просто баайын буллаа ол гынан баран оннук дьоннор мин санаабар холобур ыччаты мин аһаа холобур малтачча хайда пааран эттэххинэ холобур буортутугун ааһан баар буоллаа дии Аны буоллаан билиҥҥи ыччат холобур туох диэн буоллаа дии. Түргэнник хаччы өлөрө охсон, элбэх хаччылаах буолуохтаахпыт диэн, аны били үлэ-хамнас биһи холобура былыргы киһи курдук биһин хаҥары, биһи хаҕана өдөр коммунист үлэһир тахпытына, хахаригар үлэһир тахпытына, кырдьык үлэни оны үлэһит киһин хаһа көрдөрөр этибит. Үлэни өрө тутааһын бар. Билигин буллаана холобура хадары миханаабар хаһыаттар, оннотон туохтар били нууччалыы эттэххэ в угоду потребителю наһаа бараннар ону холобура үлэни-хамнаһы көрдөрүү хадыр аҕыйаата дуу дии саныыбын иннигинэн буоллаҕына холобура уонна бу арҕаа бу арҕаа сыаннас барыта арҕаа дойду сыаннаһа киирэн били дьон биһи бэлэмэ суох ыччаппыт уйулҕатын үрдээҕин ытыйда диэн саныыбын. Ону холобура оннук буолбатын наадатыттан оттон биллэн турар ыччат ааҕыы уоҕа ол гынан баран холобура төрөппүттэр бу маннык кэпсээннэри бу барыта олоххо баар кэпсээннэр буоллаҕа ааҕаннар ыччаты иитиигэ эҥин холобура хайысханы оҥорон биэриэххэ сөп буолуо диэн ханан эрэ кыра даҕаны көмө баар буоллаҕына ол үчүгэй буолуо этэ дии санааттан суруллубута. Ону кытта манна эмиэ араас дьон дьылҕата баар. Уонна буоллаҕына бу миэхэ бу киири тыл Виктор Данилович Михайлов ырбыта. Мин учууталы, биһи бары учууталбыт буоллаады. Бары ытыктыыр киһибит, профессорбыт. Ону кини мин наһаа олох ааҕаччым этэ, махталлаах ааҕаччым этэ. Аны бу бу олороммун кинини кадыран хытытык санаабытым баарын кэлээт даҕаны. Кини баара буолла хайан да кэлиэтэ. Онно буолла кини кинигэ таҕыстана бэлэхтээри гында бу суруйаммын иин кэнники киһини кэнники боларыйын бултаам дин аахпыт эмээ диэн диэн соһутааччы куругуна соһуйар этим. Кытта кини итиччи бокуйуох диэбит булан ылан аахсын бол аахсук буолар өссө бэйэтэ бүччүм ханаалаах буолар хайан даҕаны. Туоҕа ити чолбону даҕаны күрүлгэни даҕаны эмиэ булгуччаата. Хатта маннык киһи эбитэ буолла наһаа ойоҕом хатта бириэмэтин ыктаран ити аны профессор преподаватель оҕо бөҕөнү үөрэтэр. Онно буллаан бу кини туох диэн манна эмиэ бэйэтин аҕыйахтан кини туга баар манна ханаата ону кини туох диэн бу холобура туох манна бу кинигэ сүрэхтэниитэ буолбутугар дьиҥинэн манна туох баар тылбаас баар Алексей Амбросьев тылбааһа бу мин биир сэһэммин тылбаастаабыта Сахалыыттан нууччалыы. Сахалыыттан нууччалыы. Бу нууччалыы суруйар буоллаҕына. Сен сен мундунан дьоно билэллэрэ булааҕаччылара. Житие не святых диэн. Манна бу манна киирэн хаалбыт. Ону холобура биһи баҕа хоту туспа кинигэни хаһан атахпыта кыайан таһаарбат буоллахпыт ааптар. Ол иһин манна киирбит ону кини Виктор Данилович наһаа олох олох бэлиэтээн эппитэ туспа кинигэ туспа кинигэ булуохтаах диэн бу холобура нууччалыыта. Бу биллэн турар эппитир. Бу холобура сахалыы кинигэ иһигэр киирэн хаалбытын дьоннор ким көрөн ааҕый диэн да холобура нууччалыы тыллаахтар. Маны көрөн көрөн ылыахтар буоҕа диэн онон туспа таһаарыахха наада диэн. Эргиллиэн мохсоҕол буолан диэн сэһэммин Амбросьев наһаа ааҕан баран үрдээҕин хайаабыт этэ. Сэҥээрбитэ Алексей. Уонна тылбаастыам диэн тылбаастаабыта. Тылбаһан хатыллыбыт. Бэйэтэ туспа кырдьык айымньы хайдары туспа иччилээх айымньы диэххэ дуу буолан тахсыбыта тылбааһа. Кини куруук оннук туспа бэйэтин бэйэтин буочара эмиэ онно баар буолла Алексей киэн. Онон буоллаҕына инньэ диэбитин манна би ахтана ханаан ааһым этэ. Бу, бу кинигэҕэ баар ол тылбаас диэн этэбин. Житие не святых диэн ааттаах. Эми дьон дьылҕата. Биир дьиэ кэргэн дьылҕата. Репрессияттан саҕалаан аны кэмҥэ тиийэ буолла сиһин. Уонна оттон бу биһиги туохпут билигин наһаа элбэх сериал тахсар буолла дии. Бу мин ол хаҥарма тохтоомаары гынным. Чэһэп, бүтэрэн буолла. Хаҥарыахтаах күнүҥ буолла. Эн күнүҥ. Бириэмэбит биир час. Онон ыйытыылаах буоллаххытына, пожалуйста, бу свободнай кэпсэтии. Онон ыйытыылаах буоллаххытына ыйытан иһин, тугу интэриэһиргииргитин аҥардастыы мин эрэ ыйытан тахсабын да. Миэхэ интэриэһинэй баҕайы, миэхэ бу эйгэ эмиэ саҥа. Ол иһин бу суруналыыстары, суруйааччылары кытары биир остуолга олорор эмиэ наһаа улахан честь. Туохха этэн аһардыҥ диэн, нууччалыы диэн. Ону инникитин туохха нууччалыы итинникити тылбаастанан тахсар хайдах эрэ санаа баар дуо? Оннук туох эрэ дьаһаныы, тэринии, кэпсэтии. Оттон дьиҥинэн туох эбитэ? Наада иһэр. Наада онон холобур туох диэн били Мин маны маны холобура аахпытым дии бу холобура Амбросьев тылбаастаабытын сиэн мунду тылбаастаабытын онно агар били атын имин аалар куда Ой, привет, привет. Да, буду. Ага, олор, ага. Аны буоллаана ааҕаларыҥ эмиэ бэйэҥ хардары туспа айымньы курдааҕын сеп аны холобура элбэх киһини тардар гына бу билигин эмиэ айардар эмиэ онно баран элбэх гына нууччалыы кинигэ сахаҕа тардыллар. Булан сөп. Таһыгар Подголуба курдук аннынан нууччалыы суруктааҕа буолла. Уонна бастакы киириитигэр аны сразу көстөр, тута көстөр кини. Мин нууччалыы маннык айымньы баар диэхпин. Кыйылытаҕа буоллар баҕар. Бу тахсан иннэ ону толкуйдаан Эбэтэр мин атынан кинигэ буолан баран кэпсээннэр олдун кэннэ. Житейный святых диэн баран диэн. Оннук буолуо этэ. Редактор үлэтин наһаа улахан суолталаах да кинигэ. Билигин Иван Петрович Бу туох диэн Айталов эдэр кыыс хаһан да хаһыкыл үлэлээбит киһиэхэ кэлбитэ. Онно биллэн турар маҕан бэйэтэ кэпсээбитин курдук сүрдээҕин бастаан ыарырҕаппыта. Ол гынан баран ити бэйэтэ күүстээх санаалаах киһи. Бу хаһыакка үлэлиир диэн туох сүрдээх кырдьыкты ыарахан ордук чуолаан бу кэрэ аҥардарга түүннэри үлэлиэххин наада. Олору бу ис сүрэххиттэн үчүгэйдик көрүүнү таарыха баара буолаххына элбэҕи ааҕыаххын наада. Бу Сорудах арааһынай сорудах. Бүгүн олох атын темаҕа, атын олох атын темаҕа булуон сөп. Ону ол темаҕар бэлэмнэнэ охсоргор түргэн үгэрдик элбэҕи ааҕа охсуоххун наада, элбэҕи билиэх. Урукку билиин холобура кнопка баттаатын даҕаны ханнык баҕарар темаҕа материал интернетинэн булар буоллахха, урук кинигэни хасыһан, хаһыаты хасыһан, дьону кытта кэпсэтэн, булар этибит. Онуоха буоллаҕына эдэрдэр үксүгэр тулуйбаттар этэ. Мин бэйэм 18-пыттан үлэлээбитим. Ити эдэр көмүс хаһыакка. Эмиэ бастаан бирикээһим тахабакка ордук сылдьыбытым үлэлэһэ. Онтон 19 сааспын толбут күммүттэн бирикээс таххан бу бачааҥҥа диэри хаһыакка үлэлиэхтибин. Ол кэннэ бу хаһыакка дьиннээх энтузиастар олох хаһыат үлэтин таптыыр, айар үлэни таптыыр эрэ киһи тулуһан үлэлиир үлэтэ. Бииринэн хамнаһа да кыра, үлэтэ да элбэх, сылааны эрэйэр уонна туох буоллаҕа диэн политическай өттүнэн наһаа туохтаах кыбытыктаах. Кими эрэ хайҕаабыккын атыттар ити киһини хайҕаабыккын миигин хайҕаа. Аны суруллуохтарын баҕалаах дьоннор эмиэ бааллар, миигин суруйбат. Тоҕо кини суруйдун иһин диэбит курдук. Эбэтэр буоллаҕына ити быыбардарга кинилэргэ ол киһи кыбыллар. Ол кини өйөөбүккүн миигин да өйөөбөтүн диэн. Иннигинэн бу хаһыат үлэтигэр үлэлээн баран бу билигин даҕаны хаһыакка үлэлэһэ сылдьаллар бу кыргыттар. Бу икки балтым курдук кыргыттар. Онно буоллаҕына туох ол быыһыгар бу иккиэн туох да сүрдээх таһаарыылаахтык литератураҕа үлэлии сылдьаллар. Иккиэн кинигэ бөҕөнү этэргэ дылы хардыы аайы таһаараллар, сыл аайы кэриэтэ. Сыл икки сылга биирдэ диэн буолла дии. Бу кинигэ диэн сүрдээх улахан эмиэ эрэйтэн таххар. Ол гынан бу кинигэ диэн үчүгэйэ диэн бу литература диэн үчүгэй диэн көҥүл көҥүл киһи араастаан албаһыран албаһынан санаатын этиэн көҥүллүк этиэн сөп онтон хаһыакка үксүгэр син биир хайдах да гыммытын иннигэр харчы төлүүр хамнас биэрэр тэрилтэ этэрин истэргэ тиийэҕин ону хата биһи дьолбутугар холобура бу Айсен Сергеевич Николаев курдук салайааччылар наһаа маннык ыгаһатаабаттар, маны таһаарым да таһаарым. Олор мин миигин бэйэтэ киин куоракка мээрдиир эрдэҕинэ ыҥыран ылан маны главный редактор да диэбитэ, онно мин эппитим наһаа маны ыгалларын сөбүлээбэппит, көҥүл сылдьахмаарын. Ол олох тохтоммун бэйэм көрөргүнэн үллэди. Онон ти бу биһиги сахалар үчүгэй талааннаах, бу курдук сүрэхтээх, бэлэстээх кыргыттардаах, уолаттардаах буоламмыт бу саамай ааҕар регион диэн буола сылдьабыт. Уонна бу тапталлаах бичикпит билигин аны айар диэн буолла. Уонна бу сүрдээҕин өйөһөбүт бэйэ-бэйэбитин инигинэн буолла ити үрдүк ааппытын улахан ааппытын түһэн биримиэхпитин наада. Холобура атын сиргэ баар регионнарга бу национальнай тылынан хаһыаттар да суох буолуохтарын сөп, кинигэлэр да таккыларга ыйыахтарын сөп, барыта цифровойга көһөн хаалыахтарын сөп. Ол гынан баран бу киһи тутан-хабан олорон ааҕара быдан ордук. Уонна бу бу тэрийбиккэ наһаа үчүгэй эбит. Атах тэпсэн олорон, сирэй-харах көрсөн олорон. Билигин наар дьоннор интернетинэн аллайынынан кэпсэтэллэр. Онон биһиги былыргы кэпсэтэ үөрэммит дьоннор олох астыммаппыт. Онон бу курдук үчүгэйдэриин уонна бу Айтаны эҕэрдэлиибин. Уонна кинини бу кыргыттар бииргэ бииргэ үлэлээбиттэр бу эдэр коммунистка бииргэ үлэлээбиттэр бэйэбитин наһаа үчүгэй санаабыт икки бөлөхтөөхпүт өссө. Онно суруйсабыт ким эрэ кыайбыт үөрүүтүн таһаардаҕын бары үөрэбит ким эрэ ыарахаҥҥа түбэстэҕинэ бары көмөлөһөллөр бу мин махтанабын бу холобура бу хараҕым эпэрээссийэтигэр бары күүс-көмө буолбуттара моральнай да өттүнэн материальнай да өттүнэн буоллаҕына бурдук онно бу айта тематтан били бу икки кыс иккиэн темалара ти били халыҥ хаһыаппыт эти тугуттан онтон сэдиптэнэн онтон силис тардан онно бу саха ыала диэн ти урук уруккуттан били болотуна баҕалай тэрийбитэ баста саха ыала диэн ол ону онтон бу ыаллар олохторун отон сыһыры курдук икки түөрт балаһа онно ол онтон Бастан аҕыс балаһа этэ саха ыала. Онтон дьэ ити бу оҕолор темаларын булаан тема диэн туох балаһа диэн дьиннээх олохтон ылыллыбыт тема ааҕааччыга ордук чугас. Онон бу ааптардары харыстыахха наада, маннык ааптардары өйүөххэ наада, маннык ааптардары көҕүлүөххэ наада. Тоҕо диэн айар киһи кыраттан даҕаны үөрэн айар санаата аһыллыан сөп. Онтон кыраттан даҕаны санаата түһэн, тохтоон, тормозтанан хаалыан сөп. Онон олох эйиэхэ кытаатын диэммин иһиттэн эмиэ Аты биһи кыһабыт үөрүүнү кытта суруйааччылар оттон суруйааччылар баар буолантан биһи кыһабыт баар буоллаҕа дии. Ол иһин айымньы күүтэбит. Хардарыта таары. Эһиги баар буолан биһи баарбыт, биһи баар буолан. Оннук ээ. Хардарыта таары. Наһаа үчүгэй этии буолла, махтал. Онтон ити кинигэни аахпыккыт да бэйэҕит. Мин да. Мин буола бу кэнники харахпынан моһоҕураадьабын деген ааҕарым устук оҕус. Онно буоллаҕына син тохтубун көрөбүн. Этэргэ туох булаан ааҕа үөрэммит буолан кыратык бурдук күннүм даҕаны иһин өйдүүбүн. Холуйан. Урук буола бартан ааҕар ини. Биһиэхэ бу сыһыары тахаары турар мобильнай Онно аудиокнигалар киириэхтээхтэр. Ону холобура дьиэ харахтарынан сахалартан наһаа страдайдылар дьиэбитчи. Онон онно истэн билим кинигэлэри сахалыы кинигэлэри ааҕыы хоһот буолуо. Билигин хараҕынан ол сахалар эрэ буолбатах. Аан дойду барытын моһугураары гинни балах Атын бу маннык Кореяҕа бараммын харахтан эмтэтэ сылдьыбытым. Онно аҕардас Пусан диэн куоракка түөрт аан дойдутааҕы клиника бар. Хараххын. Ону барыта тобус толор киһи. Онтон ити Федоров институттар Москва болун филиаллара Иркутскайга боллун, билим болташы күнү бол. Күҥҥэ сүүһүнэн дьоннору эпэрээсиллэр. Манна Дьокуускайга эмиэ күҥҥэ аҕыһын киһини мэлдьи күн аайы эпэрээсиллэр. Онно буоллаҕына харах боппуруоһа улаханнык устугуруа бу төлөпүөҥҥэ наһаа оҕо оҕо икки саһааттан тохтуу былааллар. Ити проблемаларга эмиэ үчүгэй суруйуулар тахаллара буоллар тиийимтиэ оҕус. Ата бу эппитэрин курдук хаһыакка үлэлиир наһаа ыарахан диэтилэр дьиэ дьахтар киһиэхэ. Эһи хайдах дьиэҕитин-уоккутун, үлэҕитин тэҥҥэ тутан маны баланс диэбиккэ дылы туох эрэ онно секреттээххит да билигин дьахталлар арааһа наһаа интэриэһиргииллэрэ буолуо карьера, дьиэ кэргэн. Ото итини ыйытыыны наар биэрээччилэр, мен орону ини ыйыппыкка туһанан кэллим. Холобура мин иккис оҕом икки рейдаах оҕону хаалларан туруллары таххыбытым. Ол ону хаччыгына диэн иннин буолбатаххына икки бу Ону мин умнан кээспиппин кэнники документ хасыһа дьон дөйтүм. Икки рейдаах оҕону хаалларбыт эбиппин ол дьиҥ бөҕө. Ону ол гынан баран туох эбит. Оннук били тулуйбакка, тэһийбэккэ үлэ үлэҕэ тахсахсалар уонна өссө өһөптө били Мин ийэбин наһалҕаны махтанабын Багдасаева Валентина Андреевнаҕа. Киниттэн оҕолорбун көрөн, онтон биллэн туран кэргэним Юрий Васильевич. Онно наһаа элбэхтик командировка хааллара оонньотоҕо. Кыра буолбун олох хааллара-хааллара диэн курдук. Онон буллаана туох диэххэ, конечно, биллэн турар, ханнык баар идея буллаа дии. Дьахтар үлэлиир буоллаҕына, үчүгэй тыллаах булуохтаах диэн буолар буоллаа дии. Холобура, эйин дьиэ кэргэҥҥэр өйүүр буоллахтарына ол биллэр, киһи барытын эйиир. Отон кыдьык оннук баар буолуохха. Дьиэ кэргэҥҥэр өйөбүллээх буоллаххына эрэ тугу эрэ итиһэҕин. Биһи холобура мин бэйэм туохпун били жаворонокпун холобур да. Галина Васильевна сова түүн хуруйар. Мин буоллаҕына хасыр да холобура түөккэйин туран хасыр да түөккэй биэскэ туран Онну хуруйдахпына бидде ол иһин били улахан статьям тугун этэ били сирин үс хоһоонун хасса дэдде баатыроммун бурин кэбиһин. Онно буллаана туох дии. Элбэх командировкаҕа сылдьар буоламмыт биллэн турар еще баны итини биэрдин. Онно ситэ дьиэ кэргэниҥ өйүүр буолуохтаах. Оччоҕуна барыта тахсар ону табыллар буллаа дии. Оны оны хаммехнаабыт киһи бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Баҕалаах буоллаххына хаһан баар бириэмэ аттаран киһи үлэлиир буоллаҕа. Баҕа барытын баһаарар. Биһиги бу омук быһыытынан сахалар дьахтары наһаа өрө тутабыт. Соһуйаллар холобура атын омуктар. Бу саха дьахталлара аан дойдуну кэрийэ бараат. Хастайы быһа. Ону була, ото бу оҕолоргутун оҕолоргутун ким ким көрөрүй? Эрдэрбит көрөлөр диэн эттэ. Аны аны буолла холобура бу мин бу туохха диэн кэллим бу Екатеринбурга. Онно Башкирияҕа. Автобуска уулуссаҕа дьахтар улаҕаҕа көстөр. Үксэ эр дьоннор дьалты. Аны кэргэним дьиктиргии. Үксүөрэ эр дьоннор. Дьахталлар дьиэлэригэр олордохторо дии. Биһи дьахтал быдар биһи биһи дьахтала үксэ уулуссаҕа уулуссаҕа үксэ дьахтар этэ уулуссаҕа. Автобуска көр үксэ дьахтар. Биһи дьоннорбут үксүлэрэ эр дьонобут үлэтигэр дьиэҕэ олороллор уонна хотоҥҥо хотоҥҥо хаайтаран олороллор. Онон буолан Ити туохтаах икки өрүттээх сахалар наһаа все-таки дьахталлар эмиэ эр дьону харыстыыр этилэр. Все-таки диэн. Уйбаан Гоголев эппитин курдук эр дьону эмиэ харыстыханаат. Аха дьахтара диэн. Харыстыахтаах. Харыстыыбыт ээ диэри. Итинни мин эбэбин да холобучах эр киһини харыстааһын тематыгар Холобура, бу мин подругам бу Галина Ильбисова туһуйааччы бары билэр буоллаххаччыбыт. Кини буоллааны эйигин туох диэтилэр дии? Эр киһи наһаа түһэрэҕин диэтилэр дии. Эр киһини түһэрэн хуруйаҕын диэн. Холобура, били эр киһиһээччи дьахтар дьылҕатын үһүөр буоллабыт да. Отоо эмиэ баар буолбулаах олоххо хайы да кыах суох. Онтон буоллаҕына мин миэхэ буоллаҕына хата эр киһини өрө тардаһатыбын. Эр өрө тардаһа миэхэ баар. Ол ол тоһуйдаххына туох диэбит кэнники курдан көрдөххүнэ мин били нуччалыы аҕа оҕото буоллаҕым дии. Ону буолла били мин аҕабын эрдэм үтэрбитим. Шадрин Константин Петрович диэн кыдьыктаҕан олох чаҕылхай киһи. Бэйэтин кэмигэр улахан чаҕылхай халайааччы этэ. Холобур хопхос бөҕө хааллаах хопхос бөҕөнү өрө тардыбыт диэн киһи. Ону буоллаҕына мин ол аҕабын эрдэм үтэрэн кэһээммин хайдары эр киһи маннык уобарһа эр киһи тугу маннык баар буолан буолу хайдары да миэхэ төттөрүтүн эр киһини маннык өрө тардыы уонна эр киһиэхэ Дьахтарын мин наоборот тугар буллаҕына дьахтары буруйдуохпун сөп. Холобур ону эр киһини киһи ордук өйдүүр курдук да. Тип ол ол миэхэ бэйэбэр оннук. Оны бу кинигэҕэ тиэр үчүгэй баайы кэпсээн баар дии ити төрдүнүн ааһан баран оҕолонон баран дьолломмут дьахтар туһунан. Ону ити ити ол аата дьахтар хайаан оҕолонуохтаах диэн соҕотоҕун тохчем бар дии. Соҕотоҕун оҕоломмут да. Бэйэ оннун Кинигэ буолан таҕыстаҕына, кинигэ буолан таҕыстаҕына кыдьыкты тохтум. Оннун кинигэ. Кинигэнэн бэйэн аҕам бэйэ баҕайы көрбүт. Аха били очоҕуна ити кэпсээнинэн дьахтар уопсана бэйэтин миэстэтин Биллэн турар Ким эрэ ханныгар философ эппитэ. Философ ханныгар эппитэ баар этэ туох дьон биһиги били бары бу олоххо туоста кэлбит дьон буоллахпыт дибит да холобурuna дьахтартан буллаҕына үһээҥҥилэр маннык ыйыталлар үһү туох диэн биһи үлэбитин хамнаспытын ыйыппаттар үһэ эн хайдах да карьераны оҥор оҥор хордон диэбиккэ дылы то бу орто дойдуга диэн этэбин онтон анараа үһэ дойдуга таҕыстаххына эн уруугун оҕолоргун урууларгын ыйыталлар диэн ол ол туохха турар үһү ыйааһын биэтэгэр диэбит курдук үһү онон буллаана Дьахтар биллэн турар олунуохтаах. Уонна бу билиҥҥи политика наһаа Путины биллэн турар араастаан ылыныы баар гынан баран мин бииргэ баҕас демографияны хайыннарыыга наһаа улахан үчүгэй өйөбүл баарын олох бэйэм аймахтарбыттан билэ сылдьабын уонна наһаа үөрэбин. Ити үһүстээн холобурум бэйэм аймахтарым үһүстээн оҕолонон бараннар ипотекаларга туллан хаалбыта дии. Наһаа үчүгэй да. Ипотекаларга туллан хаалар үһүс оҕоҕо. Аны буллааны бастакы оҕоҕо алта үһүсүн такка тыһыынча да. Ити аһа үчүгэй өйөбүл бар дии социальный өттүнэн. Биһиэхэ олохтоох да суох этэ. Мин ол холобура 97 сыллаахха иккис оҕобун оҕоломмуппар миигин тохтомуна суох этибин. Бириэмэннэ дьахтар мин эрэ курдук этим. Көрдөргө олоробун, ону о, бедняжка, после лихих 90-х. Аан аллар этэ үлэһиттэр, биһиэстэр чүчэлэ ааллар. О, бедняжка беременная диэбит курдук. Били Николаев уонна тыһыынчаны били биэрбитэ улахан этэ. Ол онтон үтүктэн этэ Россияҕа итинник. Наадалаах баай өйөбүл демографияҕа. Билигин ити перепись түмүгүнэн тугу көрдөрөр дии? Били узбек дьээбэлээх киһитин Россияҕа эһиэхэ оҕоломмут дьоннорго 200 биэни бер. Түөрт оҕолонноххутун миллионер буолаҕыт. Тугу гыналлар оҕот манна диэбитин. Ол орунан дьарыктаммаккаҕыт. Кэлэн кэсиэргэ олороҕут диэн. Оҕото диир этэ дии. Мин билим мин икки төгүл миллионер буолбут Аҕыс оҕолоохпун диэбит. Аҕыс а ол казах киитэ. Узбек, А узбек киитэ. Отон мен ахпытым аха. Саатыргыттаахпытым. Отон аҕыйах тыл этэр буоллахха кырдьык биһиги билигин үлэлии сылдьар отон прозаик диэн ааттанар кыргыттар үксүбүт Хахаһира хаһыат социальнай отделыттан таайтарыы точно оннук. Холобура, социальнай кыһалҕа, олох-дьаһах проблемаларыгар уһун сыл үлэлээммит, кырдьыга айтатырын курдук элбэх паай дьону кытта алтыһан, элбэх баайы дьылҕаны кытта алтыһан, биһи холобура хаһыат хара үлэһиттэрэ, олох даҕаны суруйааччы аатын ылан олоруохпут диэбэккэ сылдьаммыт үлэлээн-хамнаан уонна ол ону холобура биһиги суруйууларбытын суруйааччы убайдарбыт таба көрөннөр, алҕааннар, биһиги бу суруйууларгытынан мантыккытын сюжеттааммыт уус-уран суруйууга холонуох куту диэн алгыс тылларын эмиэ былыргы дьон буоларбыт быһыытынан эппиэтинэс, эбээһинэс курдук ылынаммыт уус-уран суруйууга киирбиппит. Кырдьык, Хахаһира хаһыакка Хаха ыала сыһыарыыны бу Айталина идеятын төрүттэммитэ. Оттон Айталина буоллаҕына суруналыыс быһыытынан оттон мин дьүөгэ даҕаны уонна той эдэрһэнэх эрдэхпититтэн, күөгэйэр күннэрбититтэн күн баччатыгар диэри айар эйгэҕэ алтыһан, дьиэҕэ-уокка дьүөгэлэһэн кэллибит. Инньэ гынан мин Айталина салалтатынан холобура Хаха ыала сыһыарыыга оттон эмиэ үлэлээбитим, онтон кини барбытын кэнниттэн отделом редакторынан хаалбытым. Инньэ гынан оттон билигин хаһархай страницалар кэпсииллэр биһиги холобура Хаха бэчээтигэр эмиэ биир олох биллэр-көстөр уоллаах-иистээх олох сыһыарыыны таһаарбыт эбиппит диэн көрөбүн билигин олох хаһыатым илиистэрин балаһаларын арыйан көрдөхпүнэ наһаа долгуйабын уонна үлэлээбит да эбиппит диэн уонна холобура ааҕааччыларбытыгын даҕаны бэлиэтээн этэллэр наһаа да үчүгэй ыһыарыы баар этэ диэн Айталина наһаа элбэх идеялаах буолааччы хаһыакка үлэлиир дьон ону гыныаҕыҥ маны гыныаҕыҥ диэн уонна эмискэ баҕайы хаха ыала ыһыарыы дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах хаха ыала ыһыарыы баар буолбута дьэ ол ыһыарыыга биһиги олох-дьаһах кыһалҕаларын дьахтар дьылҕатын, дьиэ кэргэн кыһалҕаларын, сыһыаны олох уруйууну хаҕалааппыт уонна оттон бэйэтин кэмигэр быһыһыарыы ааҕааччылар улахан биһирэбиллэрин ылбыта. Ол иһэринэн биһиги да дьоһур эрэ киирэн ити эмиэ үлэлээн-хамсаан киирэн барбыппыт. Айталина билигин аҕыс кинигэлээх олорор уонна кини ото инники өттүгэр отой үлэлиэҕэ диэн улахан эрэллээхпин. Кини айар суруйар дьоҕуругар наһаа эрэнэбин уонна көрдөхпүнэ отоһуруйдаҕын аайы аһыллан иһэр курдук. Кини холобура кэнники сылларга пресс-службаҕа үлэлээн күн аайы холобура суруйар эйгэттэн иҥин тэйэ сырытта. Ол гынан баран иһин биир суруйар, айар дьоҕура баар буолан бу илиитин араарбакка үлэлии олорон кинигэлэртэххэ турдахтара дии. Онон биһиги буоллаҕына то биһи анаабытыгар биһиги бэйэбит кэммит дьиэ кэргэнин, бэйэбит кэммит дьахтарын дьылҕатын ото летопиһын суруйабыт дии саныыбын аныгы кэм сырдатар прозаиктар диэн ааттанабыт. Онон төһө кыалларынан ол тиэмэҕэ от үлэлии сатыыбыт уонна хаһан баҕар холобура суруйар айар киһи оттон сюжет көрдөөһүнүгэр сылдьар, туох эрэ тиэмэ көрдөөһүнүгэр сылдьар, Айталина эмиэ оннук сылдьар уонна былаан элбэх кини өссө даҕаны суруйар идеялардааҕын, суруйар былааннардааҕын билэбин. Онон инники өттүгэр өссө Айталинаттан улахан айымньылары, саха прозатын киэргэтэр кинигэлэри күтэбит диэммин бэйэм этиэхпин баара идэлээҕим. Оннук. Ото уонна туох диэн эттэххэ, мин холобура бэйэм кэммэр туох диир дьуттара. Это биир ааҕааччылар кытта көрсүһүүгэ эр киһини түһэрэр суруйааччы диэн. Аны ол туох диэн эттэххэ ырытан манна ханаан көрдөххө мин тоҕуһуон сылларга элбэх баайдык дьахтал дьыл хатыгырыйбытым. Ону тоҕуһуон сылларга буолла билэр гынагар тыына кэлбитэ билигин эмиэ кинигэлэр билэр киллэр көрөммүн арыйталаан көрөммө обуну суруйбутум да дьоһуйар курдук тоһороҕор. Уонна буолла ыарахан да дьылҕалаах, араас да дьылҕалаах дьахталлары көрсүһэн ааспыт эбиппин. Кинилэргэ миэхэ эрэнэн итэҕэйэн олохторун кистэлэҥин бүүс-бүтүннүү дууһаларын муунтуйуутун кэпсээбиттэр эбит диэн. Ону холобура дьахтар дьылҕатыгар табыллыбатах буоллаҕына, кини олоҕор эрэйи көрбүт буоллаҕына, биллэн турар, аргыстаһан иһэр эр киһитэ буруйдаах. Хаһан баҕар дьахтар дьоло хайдах эр киһин кытта аргыстаһарыттан диэн ото билигин даҕаны этэбит. Онно холобура мин ол үгэннээн туран суруйар кэмнэрбэр отол кинигэм геройдара, кэпсээннэрим, сэһэннэрим геройдара биллэн турар олох охсуутун ылбыт эмиэ эр дьон ийэ буолан биэрбиттэрэ. Холобура, ырыынак кэмигэр баулун успутунан ыал ийэтэ дьахтары Кытайы кэрийэн, ырыынактары кэрийэн атыылыы барбыта, дьиэ кэргэнин дьону сэргэтинитээри. Инньэ гынан эр дьон дьыбааҥҥа сытан хаалбыттара, эр дьон аргылааһына наһаа элбээбитэ. Эр дьон аргылааһынын тиэмэтигэр өттө эмиэ биһиги социальнай отдел таһаҕалаан үлэлээн-үлэлээн кэллибит. Онон кыратык даҕаны аргылааһын билигин аҕыйаабыт эбит буоллаҕына эмиэ кыратык кылааппытын киллэрбиппит буолуо диэн өйдөбүл баар. Биир улахан саха ыалын тугараларын таарыйар социальнай тиэмэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол оннук диэн буола сылдьыбыта. Оны мин ол дьону түһэрээри түһэрэн диэн буолбатах анаан минэ. Оннук буолуо, оннук буолбатах. Олоххо баар. Олоххо кытын көрдөрөр. Олохтон тахха кэлбит ити Ата ти туох кыһалҕа туох дьоннор олохторун мээнэ кэпсэбэттэр. Уонна үчүгэйдик олорор дьоннор эмиэ кистэнэллэр. Дьон ордук аныахтара диэбит курдук. Онон буолан ти үксүн туохта аһыллар дьоннор кыһалҕалаах дьоннор аһыллаллар. Иримэ дьоллоох дьахтары тоҕуһуйбаккыт дииллэр ээ. Буоллаҕына дьоллоох дьахтар эйиэхэ аһыллан Ити туох хэптээх бэлиэтээһин эбит. Киһи туох дьолун хаһан даҕаны харыстыыр, туора харах хайдаҕар гынан хайа даҕаны ордук ордук сахаларга ордук сахаларга ити күүстээх. Окунан бу арҕаами туох киирдибит ол туһунан ди бу мен наһаа киһиргэниими баар ди. Холобура булахатаан үчүгэй манна. Ити ми бу билигин аныгы аныгы олохпо көстүүтэ буоллабыт да. Холобура туохтарын барытын таһаара охсон. Бу киһи туга хаара опциянан барытын. Олохторун барытын таһаараллар. Уонна буоллаана бииртэн биир били маннык хадара били успешности. Любой ценой эн успехтаах буолуохтааххын диэн курдук диэн. Аныгы бу бу саҥа көлүөнэ оннукка баран сөп. Саҥа көлүөнэ оннук буолла. Кыбыынсыктар көлүөнэлэрэ. Ону оччоҕо куһаҕан диэн саналыгыт эһиги? Оттон бу биһиги урукку көлүөнэ итинник Сахалыы сиргэ хоччугинэн бастыбат соҕус курдук буолар гынан баран, ол гынан баран олох көстүүтэ, конечно. Угуйар ыраах улус курдук бэйэлэригэр олоннукотто туруораналлар туох сорук сорук Бука бары бэрт билдэспат, ордук санаспат буоллахтарына, оннук кэпсиир буоллахтара, онтон урукку өттүгэр ордук санаһыы бэрт билдэһи сүрдээх холобур иһинти. Дьоннор куттаналлар. Улаата саха сиэрэ-майгыта тупсан иһэр дуу? Улаата туохтаан эрэбит кэм. Ордугурҕастар буоллахтара. Давид уолабыт да. Ол быһыыр буоллаҕына. Билигин ол кэннин туохпут бу байбыт киһи наһаа байар дьадайбыт киһи дьаһан ити ити туохтардаах ол миэстэлэхтэрдээх. Уонна бу махалар бу маннык туох диэн баар дии маннык тунучулай тахана фальшивай фальшивка иһин халбээтибит аныгылыхпа. Онно бу бу оннукка били киирэн биэриэһин холобур мин көрдөхпүнэ наһаа элбэх онно били сыһыаҥҥа эмиэ ол баар. Холобур мин биир бэйэм истиҥ сыһыанаһар дурубун киһи киһи сирдээх сахалыы сирдээхтик сыһыаннаһар да. Ону ону иһин холобура арыйан маннык уһуруллубута. Онон бу Афанасий Арчылан эмиэ билэр, бу биир бастакы мин ааҕааччым. Туох кинне туох Бу иһигэ туох айардар иккис тэрээһиҥҥиттэн маннык. Бэһис. Бэһис Мин туох эти эрдэ туох огдо киэнигэр кэлиэхпин олус баҕарбытым даҕаны кыамматаҕым. Ону туох олонно то били кэлиэхпин баҕарбытым диэн огдо ити хуруйар уус-уран ити айымньыны хуруйар уолга турунуутугар эмиэ кыттыгастаах этим буоллаҕа. Аан бастаан кини эмиэ бу туохха интернекка хуруйар. Биллибэт ким хуруйара. Ону бу маннык ото анаан ити хуруйар туох киһи баар эбит диэн көрдөөн үлэ бөҕөтүн булан ыытаммын буламмын дьэ бу маны таһаарыахха күрүлгэн сурунаалга диэн кэпсэтэбин. Баҕарба бастаан буолумматаҕа. Онтон аны туран ол онно били хуруйарыгар улаханнык туох буоллаҕа били хуолта биэрбэккэ көннөрү аралдьыйан диэн ол оннук тыынын таһааран хуруйар инньэ гынан туох нуучалыы игин шрибинэн хахалыы букваны игин туттубакка гин хуруйар улахан хуруйардаах онно барыта алҕас диэн сэһэн этэ ду Оннулан дьэ эн көҥүллүүр буоллаххына биһиги бу маны оҥоробут уонна таһаарабыт диэн ол оннук отто таһааран турабыт. Уох итини туох мин буоллаҕына туох арахпакка буоллаҕына эргийэн кэлэ кэлэбин ол ону туруорсар буоллаҕым маны таһаарыахха диэн. Оннук онтон ылан биһиги ол ону туоҕун сириибин игин уларытан ол оннук таһаарабыт уонна дьэ били хайы-үйэ бу огдо диэн хуруйааччы ааҕааччыга тиийэр буоллаҕа. Оннук курдук. Онон туох оннук онтон бу кинигэ туһунан эттэххэ мин били эрдэ аахпытым биир это бастакы ааҕааччы буолуом бэйэм санаабын үллэстибитим эппитим уонна ити өттүнэн бу Айталинаны улаханнык хайҕаабытым кини ол аата бу кинигэтигэр айымньытыгар онно улахан суолта биэрэр. Бу бу кинигэ, бу айымньы ааҕааччыга хайдах тиийиэҕэй диэн. Холобур, ити суруйааччылары кытта мин ити алтыһыыбыттан бэлиэтээн ахтан эттэхпинэ, Рафаэл Баҕатаайыскай суруйар уонна ол суруйбутун бастатан туран Гаврил Васильевич Поповка аахтарар. Биир дойдулааҕым Аны туран кимҥэ Башариҥҥа, профессор Башариҥҥа аахтара. Оннук Ол оннук тургутан көрөн баран биирдэ дьэ били эрэдээксийэҕэ биэрэр, бэчээккэ ыытар. Оннук. Ону туох уруйааччыга ол оннук ирдэбил баар буолуохтаах. Ол бу Айталинаҕа то баар ити хаһыатчыт быһыытынан ол үлэлээбитэ. Ол оннукка то кинини хайыйа үөрэттэҕэ буолуо. Уонна бу манна тахсыбыт ити кэпсээннэри мин сурунаал эрэдээктэрин быһыытынан бука барытын даҕаны то сурунаалга таһаараргар бэлэммитин буолан баран ол хатаммат буоллаҕа. Ол да буоллар бу мантан күрүлгэҥҥэ тахсыбыт суруйуулар бааллар уонна кинигэ тахсыбытын кэнниттэн эмиэ биир кэпсээни таһаарбыппыт этэ. Оннук курдук. Дьахтар тапталтан тыллар тапталтан Олонута. Итинник итинник итэтэн тураммын күрүлгэн сурунаал бу хаҥа нүөмэринэн миэхэ бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарабын. Махтал, махтал. Туох таарыйа 16-га диэри чэпчэтиилээх урутуу бара турарын ону санатабын уонна бүтүн Арассыыйатааҕы дерево добра диэн ити хамсааһын баар. Туох дьон туохха үөрэммит оскуолаларыгар, Туох бити харамньы тэрилтэлэргэ туох бэлэхтииллэр. Холобур, чолбон буоллун, күрүлгэн буоллун, ол оннук ити оту биһиги ааҕыыбыт тэнийэн иһэр. Биһиги сурунаалларбыт дьоҥҥо хайаһатынарынан күүскэ тиийиэхтээх. Сыаната хаһый сурутуу? Бу туох урутуу сыаната биэс мөһөөхтөн тахса. Туоҕуттан көрөн, зонатыттан, түөлбэтиттэн көрөн тутулуктанар. Ыйга да? Алтайга. Алтай. Кыл аҥаарыгар. Кыл аҥаарыгар үс нүөмэр. Оннук Курдук бу көрүлгэн диэн сурунаал. Икки ыйга биирдэ тахсар. Бу маннык отто тэрээһин буолара олус үчүгэй. Ити эһиги ааккыт айар диэн улар ити ааккыт уларыйбыта бу манна эмиэ хайда эрэ тоҕоостоох курдук олус айымньылаахтык та сыһыаннаһаҕыт биһиги бу хара сарсыардаттан чэй иһэ кинигэ туһунан ааҕыы туһунан кэпсэтэр буоллахпытына үүнэн хайдан иһиэхпит. Оннук Бу манныгы интириэһиргиир көрсүһүүлэри интириэһиргиир дьоннор элбээтэр элбээн истиннэр диэн баҕа санаалаахпыт. Бары билэр дьоҥҥутугар кэпсээн, литератураны интириэһиргиир, баҕар саҥа ааптардар бааллара буолуо да, суруйуохтарын баҕарар дьоннор кэлэн манна уже опыттаах суруйааччылары кытары көрсөн, сүбэлэтэн-амалатан да барыахтарын сөп, редактордары кытары кэпсэтэн да барыахтарын сөп, хайдах кинигэни таһаарабын диэн да билбэттэрэ да буолуо дии баҕар сорохтор. Саха Википедияны истиэхэй. Аха. Кинигэни ааҕа илик буоллаххытына туох даҕаны оннук ынырыга суох, билигин атылаһыаххытын сөп. Сыаната үс мөһөөх тоҕуһуон. Аха. Бу илдьэ кэлбиппит. Уруттаран улахан Уруттаран икки иккини саҥа дьылга дьоҥҥо бэлэхтээри. Эй, бэттэ. Дьэ, оттон бу айардар ити арчылан эппитин курдук маннык тэрээһиннэри тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Били тугунан онлайнынан хаһан эрэ хамаайап кытта көрсүүнү истибитим, көрбүтүм. Огдону эмиэ үрдээҕин көрсөхпүн көрүөхпүн баҕарбытым даҕаны кыайан көрбөтөҕүм. Онтон бүгүн бу хата хатанна. Кэлинни кытта билистим диэххэ, оттон ол гынан баран ити баарын кэпсээбититтэн утай аахпакка дии санаабынан дьиктирги олорбутум даҕаны итин нууччалыытын сиэн мунду тылбааһын аахпыта эбиппин. Сүрдээх кырдьык киһи билэр кылын таарыйар айымньыта. Бу кинигэлэри диэххэ айымньыларын уопсайынан бу Айталина курдук суруйааччыны бэйэбэр арыйбыппыттан диэххэ үрдээҕин үөрэн астынан олоробун. Ото бу айардарга буоллаҕына түһүгэ курдук диэххэ дуу, туох диэххэ дуу эрчимнээх оҕустук бу маннык дьоннор бааларын тарҕатан билиһиннэрэн иһиэххит этэ. Тоҕо диэтэххэ бэҕэһээ кулууба ити биллэрии тахсыбытын мин эрдэ көрбүтүм гынан баран атын киһи быһыылаах диэн аабытым. Ити сахалыы били псевдоним оһох буолан бу тахсар быһыылаах. Арба диэххэ оннук этэ дии. Онтон буоллаҕына Эмиэ уруйааччы бар да? Журналистка бар. Муччулуу туку киһи муччулуу хүрэр буллаа дии. Мин киһи булу диэн аабытым. Билэллэр этэ. Ыытааччылар. Онтон буоллаҕына ити бэҕэһээ бабаттатат диэммин ити бу айымньыларыттан ааҕан көрүөххэ дии санаабытым ханна да суох эбит. Бу эмиэ айардар маннык тэрээһини бэлэмнииргитигэр хатаатар быстах, остох хайдах эрэ аҕыйах бастакы сирэйдэрин иҥин ханна эрэ бэчээттээн дьону күрүчүктээн ылыахтаах эбиттэр. Кырдьык дьик гыналларын курдук диэн ити күбэ курдук диэн. Уонна буоллаҕына ити нууччалыы тылбаастанан тахсар итиннэ болҕомто уурарын буолла диэн баҕа санаалаахпын тоҕо диэтэххэ бу биһиги бэйэбит нууччаларбыт даҕаны уопсайынан Россия да нууччалара хаханы билбэт буоллахтара олорор курдуктар гынан баран көрө сылдьаллар курдук гынан баран биһиги ис туох туруктаахпытый тоҕо маннык гынабытый тоҕо маннык гыммаппытый тоҕо маны сөбүлүүбүтүй тоҕо маны сөбүлээбэппитий Ону иҥин билэллэригэр итинник айымньылар киһини умсугутан өйдүүллэригэр уонна ото өйдүүр киһи эрэ үчүгэйдик сыһыаннаһар буоллаҕа дии. Онтон өйдөөбөт киһи дьиксинэр, куттанар. Бу тылларын тоҕо туруулаһаатылларый? Арахсаары гыналлар быһалаах кэбис, ону мин утарыам диэн буоллар кистэлэҥ санаалаах буолуохтарын сөп. Онтон итинник айымньылары ааҕан бу дьик маннык Биһиэхэ майгынныыр кыһалҕалаахтар эбит, маннык толкуйдаахтар эбит диэтэхтэринэ, дьэ, чугаһаан, өйөөн.